Pamiarsa, krama Hindu Bali ngemit makudang-kudang dresta sane sampun katami. Silih tunggilnyane ring sajeroning pamargi upacara pawintenan, inggihan sakadi pawintenan pamangku. Tetujonnyane mangda ring sajeroning ngamargiang swadarma utawi sasane, sida anut adung tur madasar daging ajahan agama Hindu. Dresta sane kantun ngadeg tur mamargi ring tengahing krama Hindu Bali, inggih punika upacara pawintenan. Silih tunggilnyane sane pinaka pahan, ritatkala krama pacang ngadeg dados pamangku. Anut saking lontar Raja Purana Gama, wenten makudang-kudang eka jati anutin seronyane, sakadi pamangku tapakan, kahyangan, paibon miwah sane lianan. Bendesa Desa Adat Peliatan I Ketut Sandi ritatkala ngrauhin upacara pawintenan pamangku ring wewidangan desa adatipun ngartiang, malarapan upacara pawintenan pamangku inucap, jero mangku sane sampun malinggih sida ngamargiang swadarma tur ngicen pawarah-warah indik ajahan Hindu majeng krama. Pelaksanaan yang disebut dengan eka jati atau pawintenan untuk seorang pemangku utawi rohanian Hindu, yang disebut rohanian Hindu adalah nanti statusnya beda, biarpun upacara dan upakaranya sama, tentunya statusnya akan beda. Dengan ada maraknya keluarga atau pura dan bahkan kahyangan-kahyangan yang mengangkat seorang pemangku, tentunya harus satu, di dalam penunjukan itu harus ada selektif. Ya, selektif. Karena seorang yang sudah melaksanakan eka jati, eka jati atau pawintenan, pemangkuan itu adalah sangat berat tuh, sangat berat dan sulit. Yaitu karena seorang rohaniawan Hindu itu bukan hanya untuk melaksanakan upacara saja, itu tentunya bisa harus satu, memberikan pencerahan kepada umat bagaimana tentang tata cara pelaksanaan upacara dan upakara secara Hindu. Malinggih dados angga sane maraga suci, sampun sapatutnyane anutin tata susila, madasar saking sastra, sakadi sane mungguh ring kitab Sila Krama, sane ngodarang mangdane sang maraga suci sida anutin daging ajah-ajahan pancayama miwah niyama brata. Juliana, Bali TV.